suuri territooriumi. No tänapäeval muidugi arheoloogid suhtuvad tunduvalt siis kriitilisemalt, et ei ole kõigepealt selliseid märke, kus koha pealt nad oleksid rännanud, ei ole ka selgeid märke sellest, et nad oleksid siis varasema kohaliku elanikkonnaga nii hirmsasti kakelnud ja neid maha löönud, eks ole. Nii et selle kultuuri levik võib olla siis seotud osalt ka mingis mõttes nagu sellise esemete sellise levikuga ja tänapäeva mõistes, kui nüüd hästi selgelt lihtsaks teha, et siis on nagu mood levib, eks ole. Nii levib ka, siis levivad sellised uued esemetüübid. Kuigi jah, selle nöörkeramikkultuuri juures on veel mitmeid selliseid huvitavaid tähelepanuväärseid asju. Enne rääkisin siis sellest tüüpilisest kammkeramikkultuurist ja mainisin, et sellest ajajärgust on meil matuseid ka. Sellest tüüpilisest kammkeramikkultuuri matused on need, mis meile seni leitud. Nad on leitud tänu sellele, et need on asula territooriumil. Tähendab, surnud on maetud kohati isegi selle püstkoja või selle tolleaegse elamu alla. Aga nüüd nöörkeramikakultuuri matused, nüüd on tekkinud täiesti omaette kalmistud. Kusagil kergelt veidi kõrgem küngas, kusagil seal jõe ääres või. Ja siis sinna on surnud maetud hoopis teistmoodi. Nimelt on surnute asend teine. Luustikud näitavad, et alati maetud külil. Keha on konksus. On nii, et naised on tavaliselt parema külje peal, mehed on vasaku külje peal ja siis on kas käsi on pea all või on vastu rinda surutud ja mõned on hästi konksus, nii et nad vaata peaaegu oleks nagu põlved vastu rinda surutud. Muuseas, selle kohta on ka arvatud, et miks on selline asend, et järsku on asend siis seetõttu nii, et võib-olla olid nad omal ajal kinni seotud. Aga kui nad omal olid kinni seotud, see näitab ka väga suuri muutusi usundis. Tähendab, see näitab, et nüüd olid hakatud surnud kartma. Enne maeti, eks ole, elamu alla. Tähendab, seda surnut peeti väga lähedaseks. See nagu jäi seotuks, eks ole, siis oma siis lähedastega. Aga nüüd surnu maeti täiesti omaette kalmistule, mõnel puhul võib-olla tõesti see kinni seotud. See on sellise maailmavaatelised, usundilised muutused on olnud suured. Ja mis nüüd nende nöörkeramikkultuuri juures veel väga eripärane on see, et on neil hoopis teine majandusviis. Seni ka tüüpiline kammkeramikakultuur, see näitab, et on elatud või tähendab oma igapäevast siis toidupoolist on ikka hangitud metsast, eks ole, nii jaht, kalapüük kui ka siis loodusandide korjamine, aga nüüd siis nöörkeramikkultuuri kandjad, nemad on tegelenud juba siis algelise maaviljeluse ja karjakasvatamisega. Näiteks need loomaluud seal haudades, millest on ka esemed valmistatud, need on koduloomadest. Kuigi viimasel ajal on taas tehtud uusi avastusi ja nimelt on leitud, et siis soodest siis sellest teatud kihist, mida on võimalik ka dateerida, sealt on leitud siis seda õietolmu ja leitud kultuurtaimede õietolmu. Nii et praegu on siis meil see maa harimise algus siiski dateeritud juba siis tüüpilise kammkeramikkultuuri ajajärku, nii et kusagil isegi 4000 enne Kristust on juba kultuurtaimede õietolmu olemas. Tõsi, asula territooriumilt ei ole leitud mingit maaharimisriistu veel, nii et me ei tea nüüd. Aga kuna neid proove on väga mitmel poolt võetud, siis see ikka näitab, et võidi siin koha peal tegelda. Ja ei ole ka ju usutav, ütleme, et nüüd see õietolm oleks kusagilt Lõuna-Skandinaavias siia kandunud, sest seal on nagu selgemad märgid olemas siis maa harimisest. Kui me nüüd saate lõpetuseks võin oma fantaasial lasta lennata, et mida arheoloogid sellest arvaksid, et need esimesed teadaolevad inimesed Pullis ja need, kes seal praegu elavad, et need on kuidagi omavahel seotud?
jah, ega arheoloog nüüd nii väga fantaseerida ei tohi. Kuigi ma võin nüüd mujalt maailmast tuua ühe huvitava näite. Nimelt on kindlasti paljud kuulajad on ka lugenud ajalehtedest või ajakirjadest ja meil on isegi eesti keeles raamat välja antud ühest jäämehest. Nimelt leiti ju siin 90. aastate alguses siis Alpidest leiti väga kõrgelt mägedest siis jää seest üks mees, kes oli sinna jäänud umbes 3000 aastat enne Kristust. Nii et ta oli seal 5000 aastat olnud. Ja seda meest on väga põhjalikult uuritud. Mäletan, see oli üle 100 teadlase tegeles sellega ja selle uurimisgrupi juhti ma tunnen üsna hästi Konrad Spindlerit, Innsbrucki ülikooli professorit ja tema muidugi rääkis sellest mehest imelugusid. Aga mis nüüd antud küsimuse juures võib-olla on huvitav, on see, et nüüd teda on ka geneetiliselt väga põhjalikult uuritud. Ja mis selgus, tähendab see geenikombinatsioon on selle jäämehel väga sarnane seal naabras olevate külaelanikega, kes seal tänapäeval elavad. Aga pulli elanikest meil kahjuks ei ole kedagi. Ja pulli elanike neid geenikombinatsioone me kahjuks ei tunne, sellepärast et elanike endi jäänusid ei ole, nii et siin me mingit võrdluste paralleeli tuua ei saa. Ain Mäesalu, Tartu Ülikooli arheoloog, aitäh ja me jõudsime kiviaja lõppu. Kas järgmises saates võime edasi minna järgmise ajaga? Muidugi kuulajaid kindlasti huvitab üks küsimus. Ja see küsimus on, kes nad ikka olid, need kiviaja inimesed? Kas nemad olid ikka eestlaste eelkäijad või millal need eestlaste eelkäijad siia üleüldse jõuda võisid? Nii et ma arvan, et jah, sellest peaks rääkima. Kuigi ma hoiatan ette, ega me siin lõplikku tõde anda ei saa, aga vähemalt nendest probleemidest võime rääkida. Kuulmiseni nädala pärast. Minulla on vielä siihen 4 põlinat, vanad, noored, joo, ja nüüd teie. Eesti lugu.